Club Junta, building better Africa. Muli bwanji ya Malawi konse kumene muli lero lino monga Tuesday kuti pa 6 January 2025 ndakubweretserani nkhani imene ili yomvetsa chisoni kwambiri komanso lodabwitsa chifukwa nkhani ngati izi ndikale kwambiri tinazimva. Tathamo ndithu zaka pafupifupi zokwana 5 nkhani ngati zimenezi osazimva nkomwe yayi, koma pano nditha kutsimikizirani kuti yayi izi zayambiranso. Tikati tiyang'anisise ndi kachitatu izi zikuchitika mu miyezi itatu imeneyi. Ndikamati kachitatu ndikuphatikiza ndithu ndikukamba ndithu za ana kapena kuti anthu akhungu la chialubino amene akhala akusowa mosadziwika bwino komanso ena kupezeka ataphedwa kumene. Apa lero lino ndikukamba za mzimayi wina wa khungu la chialubino, thupi lake lapezeka ndithu likuyandama, iyeyu wamwalira kale kapena kuti waphedwa. Ndipo nkhani ili pa Zodiac ndipo ili motere, ili mchichewa ndiyiwerenga yonse mpaka kumapeto kuti timvetsetsanepo pangira kuti anthu ena akhoza kuganiza ngati ineyo ndangozipeka ndekha nkhanizi. Thupi la mayi wa chialubino yemwe sakudziwika dzina komanso kwawo madzulo lapezeka likuyandama mu mtsinje wa Livulezi m'mudzi mwa Zintambira mdera la mfumu yayikulu Chakhumbira m'boma la Nshewu. Mkulu woona zachitetezo kummawa kwa dera la mfumu yayikulu Chakhumbira Harrison Kaponya wauza Zodiac Online kuti anthu ena omwe amaoloka mtsinje wa Livulezi ndi omwe anaona thupili likuyandama ndipo anadziwitsa mafumu ndi adindo ena za nkhaniyi, omwe anadziwitsa apolisi. Mneneri wa polisi ya Nshewu Inspector Jacob Kembo wati apolisi pamodzi ndi achipatala komanso adindo ochokera ku bungwe la anthu achialubino anapita pamalowa ndipo zotsatira zachipatala zaonetsa kuti munthuyu wamwalira kamba kobanika. Akembo ati thupi la mayiyu silikuonetsa zizindikiro zochitidwa chiwembu, ponena kuti ziwalo zonse monga momwe akhalira munthu zili m'malo mwake. Padakali pano ofisi ya DC wa boma la Nshewu mogwirizana ndi ofisi yoyang'anira anthu achialubino alamula kuti thupili liyikidwe m'mudzi wa Zintambira momwemo kamba kuti silinazindikiridwe komanso kuti layamba kale kuonongeka. Olemba Blessings Mbewe Nshewu. Etu nkhani yake ndi imeneyo mmene mwamveramo. Izi mbuyomu kunalibe ndipo zayambiranso kuchitika, koma chabwino mwina monga mmene malizatsi akuchipatala kunenera munthu yakuti sanapangidwe chipongwe chinechi chonse. Okay, komano ngakhale akutero koma tiye tione ma comment. Apa pali Khwinimba Online ambiri mu mudzi wa mkulu amene ndi chairman wa chipani cha DPP ndi nyamata wa media wa chipani cha DPP, ndipo iye comment yake kuti MCP propaganda. Okay, iyo ndiyo comment yake. Apa pati ndi ya Victor Hanok Goma kuti devil is back, DPP is back on business. Chisale's police are busy dealing with Chimwendo Banda, leaving our beloved one defenseless. I think ndewe apa pali Samuel Dulankhoma kuti I think like DPP ndipo tu umachimwa poganiza nkulapaso God knows. Ndi apa ndi Mark Wamanoma Kamanga was mentioning albinism necessary. Yes, it's necessary. Yeah, it's necessary. Ande New Kakande, DPP on the move. Pilo Ishmael absent. Ka under what leadership? Henry Petha, true definition of Lomwe. Kama no zukwiza na bwanyi ndi alomwe. Zukwiza na bwanyi ndi alomwe. Kama so even if we mention DPP is back, whatsoever, if we say DPP or whoever we are mentioning here, this is wrong, because
kuchipatala kwakunena kuti zikuonesa kuti palibe chipongwe chinenso chomwe chikuonesa kuti munthu wapangidwa chipongwe, which means we don't need to mention about DPP, not even lomwe system whatsoever. We don't need to say that. Okay, komano abale ndi alongo kwa nonse amene muli ndi ana achibale, amene muli ndi anzanu oti khungu lawo ndi ya albino, chonde ayang'anireni, athangatireni pamene pakufunika kuthangatiridwapo, makamaka pa nkhani ya chitetezo. Tisadalire polisi yokha, ifenso tikhoza kutenganapo gawo kuteteza anthu amene wawa, kwa izi kuti zipitirire kumachitika. Sikukhala bwino iyayi, sikukhala bwino. Okay, apapa ndikuona comment ina ya Tasha Baby, Natasha of Arsenal, akuti saying kuti DPP ndi yomwe ikukhudzidwa ndi kupanda nzeru kuonekeratu thupi, akuti ili bwinobwino ndi chonenera kuti ndi DPP nchani kwenikweni. Shame. Yes. Comment iyi ndi comment ndithu yomwe ikuonesa kuti munthu yuyu akutha kudziwa chimene akulankhula, ndinso akutha kukumbukira kuti wawerenga zoti bwanji, wakwanisa kumvetsa chimene chalankhulidwa mu nkhani imeneyi kapena kuti mu post imeneyi. Chifukwa ngati achipatala akunena kuti thupi la munthu lili bwinobwino, sinagwidwegwidwe muja muonesa kuti apangidwa chiwembu, soyenza kuti munthu ali bwinobwino. Palibe wina yense amene ampanga chiwembu. Tikumbukira kuti tili munyengo ya mvula, so ndizotheka kukoloka ndi madzi, mwina mafuna kuoloka pena pake, kena kuwapezeka kuti basi watereka uyo madzi amutenga. Ndi sitikuyenera kupaka munthu ina aliyense apa kuti ayi MCP propaganda yawo, ayi DPP ntchito zawo, ayi alomwe, ayi sitikuyenera kutero. Fuka tikatero ndio tikulakwisa, tikulankhula zosemphana ndi zomwe zili mu nkhani. Apa ndikuonanso comment ya munthu ina kuti CMT Tio Mataya, iye akuti MCP kufuna kuyipisa zina la DPP. Komano aukamu zikugwirizana bwanji? Zikugwirizana bwanji? Izi sizikugwirizana ndi chipani ayi. Fuka akuti tu munthu isana pangidwe chipongwe, thupi lake kuonesa kuti sanapangidwe chipongwe. Ndi apa ndikuona Joaquim Mphande akuti yasintha pulani, DPP panopa akufuna azichita kufukula mtembo. Komano sizikugwirizana ndi chipani guys. So guys, inunso amene mukutimvera, amene mukuonera video iyi pakali pano, tatiuzani maganizo anu niyo muganiza bwanji. Inunso mukuganiza ngati anthu ena amene akuganizira kuti ayi DPP kudziwapo kanthu, ayi DPP mwakuti kapena MCP mmene akunenera anthu enawo, inuyo maganizo anu mukuli nazo bwanji? Tatiuzeni mu comment section, koma chonde osayiwala kupanga subscribe kuti nkhani zambiri pamudzi pano zisamakuphonyeni ayi. Club Junta, building better Africa.